Institutu Nasionál Farmásia no Produtu Médiku fó ona pedidu ba kompañia Sal Metiles atu urjentemente troka konsumáveis ne'ebé sosa la tuir espesifikasaun, tanba estoke konsumáveis ba fase raan Ospitál Nasionál sei uza de'it ba semana ida. Konsumáveis ba hemodiálise ka fase raan líquido ácido ne'ebé kompañia Sal Metiles sosa la tuir espesifikasaun no utilizadór Ospitál Nasionál rejeita, parte diresaun kompra Institutu Nasionál Farmásia no Produtu Médiku fó ona pedidu ho karáter urjente ho durasaun loron 20 ba kompañia atu sosa fali produtu tuir espesifikasaun ne'ebé iha. Aleinde ne'e, tuir informasaun ne'ebé GMN asesa iha Ospitál Nasionál, daudaun ne'e estoke konsumáveis ba hemodiálise sei uza de'it ba semana ida, no estoke ne'ebé disponivel iha armazén INFPM posibilidade uza de'it ba loron rua, tanba kada loron Ospitál Nasionál Unidade Nefrolojia uza konsumáveis líquido ácido ne'e, jergen litru 5 besik 200. Diretora Kompras INFPM hateten, konsumáveis ne'ebé kompañia ne'e importa ho kuantidade ne'ebé boot, nune'e kompañia iha responsabilidade tomak atu sosa foun hodi substitui konsumáveis sira-ne'e. No bainhira kompañia la substitui tuir tempu ne'ebé iha, sei prosesa tuir penalidade ne'ebé iha, no mós sei blokeia husi INFPM. Husi parte ema nian, sira es kompañia hatama samai la tuir spek ne'e, ami husi parte RNI ami rejeita. Ami rejeita, ami hato'o karta ba kompañia, katak fó tempu ba nia 20 hari para atu bele hatama sasán, hatama fali mai tuir spek ne'ebé ami nian. Dia 11 ne'e ami enkontru ho kompañia, nia lori rasik nia ema husi liur mai, para atu nia hakarak memastikan ba ami, para nia bele koko be sira-nia sasán ne'e bele tuir ami spek ne'e ba ami mákina. Maibé ami husi parte user, tau impaktu ba fali mákina, ami fó karta ida, katak la rejeita duni, user lakohi simu duni. Ami halo karta ba kompañia, fó tempu ba nia 22 hari. Se nia la hatama ulang fali sasán mai tuir spek ne'ebé ami fó ba, ami sei fó asaun ba nia atu nia bele kona penalidade ou blacklist nia husi INFPM. Maibé ami halo ona pagamentu advance payment. Momentu be tutup anggaran ne'e, prosesu pagamentu tama nia konta, maibé xave hela. Tama semana Janeiru ne'e, se tuir nia spek, pagamentu ne'e la'o, ami foin halo karta ida ba banku para bele loke nia osan, bele transfer, nia bele uza, bele utiliza. Lae, ami xave metin hela. Se nia la tama, bele dada fali osan ho kuantidade ida be nia la tama. Ami atu segura lalais, karta ami hato'o ona ami diretór ezekutivu para ami atu fó urjente, halo three quotation ba kompañia tolu, para karik sira item iha lokál ne'e iha, karik sira bele hatama daudaun hodi rezolve stock out. Hodi hein be kompañia ne'ebé atu troka fali kuantidade ne'ebé boot. Konsumáveis líquido ácido ba hemodiálise ne'ebé mak kompañia lokál ne'e importa hamutuk item haat, ho kuantidade masa jergen besik 23.000, orsamentu 100.000 resin. Tuir informasaun ne'ebé GMN asesa, durante ne'e kompañia internasionál mak sempre manán tenderizasaun hodi importa konsumáveis líquido ácido ne'e, tanba konsumáveis ne'e sosa husi nasaun Malázia. Maibé iha konkursu públiku tinan 2024 ne'e, kompañia timoroan Sal Metiles mak manán tenderizasaun hodi importa medikamentus balu no konsumáveis ne'e, maibé kompañia lokál ne'e la kompra iha nasaun Malázia no sosa de'it iha Indonézia. Daudaun ne'e pasiente ne'ebé kada loron fase raan iha Ospitál Nasionál iha Unidade Nefrolojia hamutuk 110, husi númeru ne'e mane 50 resin no feto 50 resin. Santina de Jesus, Tito Silva, GMN.